Jordan Evans sy'n cymryd honna. A'r peniad allan gan Mike Hayes. Mae Davies di gyd ddau gadw honna mewn os nath o. Do medd y dyfarnwr. Ac oedd hwnnw'n gyfle doedd o'r smotyn gwyn a Mitchell gafodd yr ergyd. Ia, ar y foli gan Mitchell. Mae'n dipyn amser ers iddo fo sgorio. Dwi'n gwybod mae wedi chwarae'n gymaint o safleoedd. Hynny oed o 32 oed rwan a dwi'n disgwyl o sgorio. Hwna'n gic sal arall. Mae Bradley. Nawr te, wedi amddi chymryd i thro cynta. Mae'n rhoi ddi mewn. Arbediad da gan y golwr i wneud yn iawn am ei gic sal yn doedd. Kenny oedd di mynd i fewn. Siawn si Bradley i ddechrau. Mae Bradley yn gwneud peth cywir, mynd ar draws y golwr, a mae'r bediad i hwnna. Mae'n gyfle da i chwipio hon i mewn. Alle unrhyw beth ddigwydd iddi. O, mae Tippett di dod. Oedd yr ergyd gan Davies. Ac dwi'n meddwl bod y bêl di taro cefn i chwaraewr ei hun. Wel, Mills Evans oedd yn ei chanol i hefyd, yn ganol y gol. Edrych ydi fan hyn, yr ergyd gan Davies yn taro cefn Mills Evans. Methu mynd symud o'r ffordd mwy na ddim byd. Ac ar hyfedd iawn, mae'r ddau dîm wedi cael cyfleon, ond maen nhw wedi bod yn gyfleon mewn lle prysur. Cyrff o'i gwmpas nhw'n bob man. A dyna falle pryd ych chi angen. Ychydig bach o aeddfedrwydd. Hwna'n dacl dda. O! Arbediad gwych. Telor Williams. Y droed chwith a'n dod i fewn. Mae hwnna'n mynd sydd i gonol ycha. Arbediad campus i fod yn deg gan Jones yn doedd. Dyna ni mewn i ail hanner. Yr hanner cyntaf yn barod. Mae Davies di chwarae'n dda. Un o'r chwaraewyr gorau yn yr hanner cyntaf yma. Oeddech chi be, mae yna olwg mynd i hun arno fo. Yn y diwedd, mae'n rhoi'r bas a mae'n dod nôl ato fo wedyn. A mae wedi'n rhoi cyfle gorau'r gêm heibio'r postyn. Bo na ddechrau'r symudiad cofia. Mae di wneud y fydd iawn, pasio i'r gornel. Ond dim y cywirdeb a'r cyfeiriad. Dim ond Met Caerdydd sydd wedi sgorio llai o goliau na'r Dre Newydd. Dyna i gwir broblem nhw. O, mae bêl yn dod i Bradley. Bradley, o, mae wedi creu y lle. Nath o roi gyd i hun. A mae Bradley wedi rhoi Cynarfon ar y blaen. O bosib yn erbyn hediad y chwarae i drydedd gol y tymor yma. Ac mae'r tîm cartre di agor y sgorio. Do, mae'n cymryd ti'n dda, dydi, ac mae'n dangos chwaraewr ar dop i gêm, llawn hyder. Mae o'n argyhoeddi fod dwi'n mynd am yr ergyd ar ei droed de, ond nad dwi ddim. Ar yr eiliad ola, disgwyl yn neidio fewn. Oedd yn gres y gol. Ac os oedd yna ryw amheuaeth yn chwarae gan Arfon, os oedd ddim bellach, a wyddoch chi be, mae hyder yn dechrau pefrio drwy chwarae nhw, a dyna oedd o'n i'n sôn amdano fo. Rhag yn Cwilydd yn dweud bod Thomas di bod yn dawel. Honna, o, mae'n disgyn i McAllister, dio ddim di llawio hi, mae di bod yn hyfryd. Nath o bopeth yn iawn, do. Ac yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Paca, dwi'n meddwl oedd o. Yn y gornel bell yna, oedd y bel ma'n nythu, edrych a honna. Mae o'n siapio i gorff, mae o'n ddim yn gorfod cyfeill llawer o bwer arni na di, just atha pasio i fewn i gornel mae o. Un ymdrech hwyr gan yr ymwelwyr i roi llygedyn o obaith. Angen pêl dda fewn fan hyn, unwaith eto Tippett oedd gynta. O, oedd yr ergyd mewn gan George Hughes, mae'n cael ei chlirio. Nid oedd hi ar y llinell, ond o'r cwrt 6. Cymaint o gyrff Cynarfon tu ôl i'r bêl na, doedd, ac Tippett eto mwy na unwaith i ffeindio i byn bach o lwc yn yr hanner gyntaf yma. Bêl bach fewn, glyfer yn doedd, tuag at Rushton. Yna gyfle fan hyn, dyma hi'n dod, dyma'r gol gyfartal nagi, mae Tippett yn rhwystro Mitchell. Nath y golwr yn ardderchog, ond mae'r Dre Newydd wedi methu cyfleon. Mae'n rhaid nhw fod mwy positif, mae'n rhaid nhw just fod mwy, dwi'n licio defnyddio'r gair weithiau, ond digyfaddawd. Breeze. O! Wel te. Ai dyma'r cyfle, unwaith eto Tippett ac unwaith eto Jordan Evans oedd yr un beth oedd honna mae gan McAllister. Mae hwn yn gyfnod da i'r Dre Newydd, mae'r rhai deud. O, mae hwnna'n mynd ar ei ffordd i mewn efo'r gwynt sefyd. Oedd Tippett yn bwriadu gwneud hynny, fel tas wedi newid i feddwl yn ganol, oedd o'n meddwl dalu ac yn y diwedd be nath o chwarae'n saff. Oedd o'n meddwl bod ti'n mynd heibio'r gol.
Asfach dda, bendant at Rushton. Na'r te, mae hi o'r diwedd, Tibbet yn achub eto. Go iawn. Wel, sawl cyfle mae'r Dre Newydd isio. Ie, fel fyddech chi'n ei ddisgwyl, efo Jake Phillips ar y maes, a'i ddawn o i hyrddi'r peli hir. Y peth gyntaf mae o yn ei wneud ydy ceisio roi hon i mewn lle mae'n brifo. Phillips ar tafliad. Rushton! O! Am adwaith, fo oedd gyntaf, fo oedd yn benderfynol, a mae'r Dre Newydd di cael ei heiddiant. Mae amseru rediad yn gampus i mewn i'r cwrs Cosby. If you look at the chances that we've created, you would expect to score at least 2 or 3 of them to win you the game. We haven't done, but pleased with the players, kept going, kept banging on the door, and in the end, you know, I think we got our just deserves at least with that equaliser. But and then you're looking at the clock, how long have you got left to try and force a winner? But credit them and credit our players as well, because as I say, both sides kept going in tough and difficult conditions. Dwi'n meddwl ar ei Dre Newydd creu mwy o cyfleoedd na ni heddiw, so falle ti'n meddwl bod pwynt, dyn ni wedi cipio hwnna, ond hanner cyntaf, os ni wedi medru mynd dda i fyny, wedyn mae'n newid peth eto, ond na, yn diwedd, ti'n meddwl, dyn ni gael pwyntiau ar y bôl rwan, ac dyn ni there or thereabouts.